Yun, okay na. On the red corner, weighing 150 pounds, you know, Glenn Rojas, and the chubby champion. Oh, touch gloves kayo. Good clean fight, ha? Hindi lang. Hindi lang. Go. Oh, laro. Sige, try yung poy. Sumukha. Good. Tira. Good. Oh, nice. Headbutt, ha? Ingat sa headbutt. Ingat sa headbutt. Up. One good clean fight. Op! Tangina nyo. Clean fight nga eh. Bukay ng ina nyo dalawa. Good clean fight. Okay. Putang. Slugger ang putang. Ayusin nyo. Gago, tumamay ng gago. Ano? Nakatawa muna. Ano na? Game. Okay. Tara po eh. Sige, tira. Good. Tira. Good. Tira mo, sige. Want a good clean fight, ha? Ingat sa headbutt. Ingat na ako. Yeah! Defense, Mon. Defense. Go. Good. Tama na lang. Laki ni Simon. Okay. Hindi ako gago, sakit. Yeah! Oh. Tira. Ang bengan. Oo, din gago, exhausted ako.